Tērā tētahi wahine Māori kua mahi nui ki te whakaara ake anō i te mōhio o ngai tātou te Māori ki te toi e kīia nei ko te tapa. Kua hoki ia ki tōna ūkaipō, arā, ki te raki o Hokianga inaianei, ki te whakatairanga i tēnei toi ki ōna iwi o reira. Hei tā te wahine nei, hei tā Nīkau Hindin, kātahi anō ka tutuki tētahi wānanga i runga i tōna marae o Ngāi Tūpoto i te rohe kōkēī o Motukaraka. Me te aha, i reira ētahi atu ringatoi rangatahi e kai ana i te mātauranga mō te tapa. Anei rā a Harata Brown. E paopao ana i te kiri. Hei papatoi a tōna wā. He rawe rawa atu ki te hoki mai ki te whare nei a Ngā Huia, ki Ngāi Tūpoto Marae ki te mahi i ēnei whakarauora i ngā taonga o ō mātou tūpuna. Nō Ngāi Tūpoto tonu a Hindin, ā, i 10 tau ki muri, ka whai ia i ngā kōrero tuku iho mō tēnei mea, te aute. I haere ahau ki Hawaii, i reira i rongo ahau ka hanga mātou te Māori i te i te tapa hoki and ko te ingoa ko te aute. Nā i rongo ahau i tērā toku, nā toku ohorere i pirangi ahau ki te ako me te rangahau me ērā momo mea ki te, yeah, ki te ruku ki ngā āhuatanga o ō mātou tūpuna. He uri hoki tana kaihāpai nō Ngāpuhi nō Ngāti Hau, ā, he tuku i ngā tikanga tuku iho te mahi. Ki au nei, kei konei te kaha o ngā wairua o te kāinga e kukumi ana i a mātou, nō reira ki au ko tēnei te tino wāhi ki te mahi aute, ki te mahi i ngā mahi toi o Ngāpuhi hoki. E rua ngā momo toi i tuku atu ki tēnei wānanga a Toi Ngāpuhi, koia ko te mahi aute me te tārai waka Māori. E hanga ana rātou i tētahi waka iti, ā, Hei, hei wānanga tātou i ngā momo āhuatanga o te waka. Hei tā Harrison, uri nō Ngāti Kahu, nō Ngāti Tara, e haere tahi ana ngā toi Māori e rua nei. Ā, āe, he, he tino pai ki te noho tahi me ngā, ā, me ngā wahine e mahi ana i te aute, nā te mea he ōrite te mahi, ā, maha ngā mea he, he, he ōrite ki te hanga waka. Ko tērā Tētahi o aku tino wawata ki te whakarākai i tētahi whare me ēnei taonga te mā te aute, kia kite ō mātou uri o Ngāi Tūpoto o Ngāpuhi whānui i ngā i te reka o ō mātou mahi toi me ngā pūrākau kei roto i ō mātou toi. Ki tēnei marae ātea o Ngāi Tūpoto kitea ai ngā ringatoi rangatahi nei e nanaiore ana kia ora marika ēnei taonga nō tua whakarere mō ake tonu atu. Hārata Brown, Te Karere.